Katanya orang Minang tuh jago bausaho. Tapi kok masih gagal jua ba atuh? Tenang, ambo punya 10 tips supaya sana indak senasib jo lagu Ratok Pasaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak sadonyo, apa kabar? Basuo baliak jo ambo di channel Minang Mustika Jaya. Kaliko, ambo ka maagiah 10 tips ampo untuk sanak nan sadang bausaho atau baru ka mulai bausaho, bayak di Minangkabau maupun di Parantauan. Sianan indak ingin usahonyo sukses. Tapi sayangnya, indak sadonyo usaho bisa berjalan mulus. Jadi simak tarui video ko sampai habis yo. Nan partamo, sanak harus punya tujuan nan jale. Jangan hanya ingin lari saja. Gunakan metode SMART. Penjelasan. Tujuan nan jale maagia sanak arah nan tapek, supaya sanak indak bingung apa nan harus dikarajokan. Contoh di Minangkabau, ambo ingin membuka 5 cabang rumah makan nasi kapau di Bukit Tinggi dalam 3 tahun. Contoh di Parantauan, ambo ingin menjual di porsi rendang dan satiok bulan melalui toko online di Jakarta dalam 1 tahun. Jadi, tujuan nan jale akan maagia sanak arah nan tapek, baik di kampuang maupun di rantau. Nan kedua, kanali pasa sanak. Penjelasan, pasa di Minangkabau bisa jadi beda jo pasa di rantau. Jadi, sanak harus tahu sia target pelanggan sanak. Apa nan mereka butuhkan, jo apa nan mereka suko. Contoh di Minangkabau, riset menunjukkan wisatawan labia suko souvenir nan unik jo murah. Jadi, amboka menjual gantungan kunci jo motif rumah gadang. Contoh di Parantauan, riset menunjukkan orang kantoran di Jakarta labia suko makanan praktis jo sehat. Jadi, amboka menjual rendang dalam kemasan vakum. Ingat, pasa di Minangkabau bisa jadi beda jo pasa di rantau. Jadi pastikan sanak mengana pasa sanak sebelum mulai bausaho. Nan ketiga, kuasai manajemen. Penjelasan, manajemen nan elok membantu sanak mengatur segala aspek usaha, mulai dari keuangan, stok barang, karyawan, sampai pemasaran. Contoh di Minangkabau, amboka menggunakan aplikasi keuangan untuk mencatat segala pengeluaran jo pemasukan. Contoh di Parantauan, amboka maagiah pelatihan ke karyawan supaya mereka bisa melayani pelanggan jo ramah jo profesional. Manajemen di Minangkabau mungkin beda jo manajemen di rantau, tapi kadonya sama-sama penting ding. Nan keempat, jangan takuik jo teknologi. Penjelasan, teknologi bisa membantu sanak mempalaweh pasa, mengurangi biaya operasional, jo meningkatkan efisiensi usaha. Contoh di Minangkabau, amboka menjual kerajinan tangan ambo melalui marketplace online. Contoh di Parantauan, amboka maiklankan rumah makan ambo di media sosial, jo target orang Minang nan ado di Jakarta. Teknologi nan tapek bisa membantu sanak sukses, dimanapun sanak baado. Nan kalimo, inovasi tarui. Penjelasan, inovasi membuat usaha sanak tetap menarik jo basayang. Jentakuik mencoba hal-hal baru jo meningkatkan kualitas produk sanak. Contoh di Minangkabau, amboka membuat rendang jo rasonan lebih modern, misalnya rendang jo coklat atau rendang jo keju. Contoh di Parantauan, amboka membuat jasa pengiriman makanan khas Minang ke seluruh Indonesia. Inovasi nan sesuai jo pasa sanak akan membuat usaha sanak tetap menarik jo basayang, dimanapun sanak bado.
Dan keenam, jalin hubungan baik jo pelanggan. Penjelasan, pelanggan nan pue akan baliak-baliak, bahkan bisa jadi marketing gratis untuk sanak. Jadi, berikan pelayanan nan terbaik, jo jago kualitas produk sanak. Contoh di Minangkabau, ambo kama agia diskon khusus untuk pelanggan nan alah bali labia dari 5 kali. Contoh di Parantauan, ambo kama nanggapi satiok pertanyaan jo keluhan pelanggan, jo cepat jo ramah. Jadi, berikan pelayanan nan terbaik. Nan katujuh jantawik maambiak risiko. Penjelasan, tanpa risiko, sanak indah akan bisa bakambang. Tapi, pastikan risiko nan sanak ambiak alah kalkulasi jo sesuai jo kemampuan sanak. Contoh di Minangkabau, ambo ka membuka cabang rumah makan ambo di kota lain, walaupun ambo alun yakin apakah akan sukses. Contoh di Parantauan, ambo kama investasi ke mesin produksi nan labiah modern, walaupun ambo alun yakin apakah akan meningkatkan penjualan ambo. Jadi, hey Poshi team man, nan kasalapan, belajar dari kegagalan. Penjelasan, indah ada orang nan sukses tanpa pernah gagal. Jadi, jan putui aso katiko gagal. Analisis apunan salah, perbaiki, jo cubo baliak. Contoh di Minangkabau, rumah makan ambo pernah sepi pengunjung karena raso masakan ambo kurang pas. Jadi ambo mempelajari baliak resep dari niniak muyang ambo. Contoh di Parantauan, toko online ambo pernah indak laku karena desainnya kurang menarik. Jadi, ambo menyewa desainer profesional untuk mempelok desain toko online ambo. Jadikan kegagalan sebagai pelajaran. Dan kasambilan, pantang menyerah. Penjelasan, usaha memang indak mudah. Pasti ada tantangan jo rintangan. Tapi jo kamawan nan kuek, sanak pasti bisa melalui sagalonyo. Contoh, walaupun usaha ambo pernah bangkrut, ambo tetap bangkit jo mulai baliak dari awal. Ingat, urang Minang dikenal sebagai urang nan ulet jo pantang menyerah. Nan kasapuluah, berdoa dan bersyukur. Penjelasan, usaha tanpa doa samo jo sia-sia. Jadi jangan lupa berdoa supaya usaha sanak dilancarkan. Jo jangan lupa bersyukur atas sagalo nikmat nan Allah sanak tarimo. Contoh, satiok hari ambo berdoa supaya usaha ambo barokah jo bermanfaat untuk orang banyak. Jadi jangan lupa berdoa jo bersyukur. Nah, itu tadi 10 tips ampuh dari Ambo. Mudah-mudahan bermanfaat untuk sanak sadonyo. Jangan lupa like video ko, komen jika ada pertanyaan, share ke kawan-kawan sanak, jo subscribe channel Minang Mustika Jaya, supaya sanak indak ketinggalan video-video bermanfaat lainnya. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.